Ciao Elio, grasie, sa, de averme dà la posibilità de parlarte del verso fegae che me fa Yoko Ono. Mi xe tanto che volevo domandarte sta roba, ma no gero sicuro de chiedertela. John, come se fa a vierxer so fegae? Bisogna tor na pignata, meterghe acua, taiar a segola, e dopo? Taiar a segola e ti a meti a bugir, no? Dopo, na volta che se ga ben scaltrio, porco can, e vien bonisime, ma Dio bon, ma dopo ti fa de che scorese, ma de che scorese, che no te digo, na camera a gas. Davero? Davero? Davero se fa na camera a gas? Gnanca a Auschwitz no ghe gera tanto gas cusì, sa, chea volta. Madona de Dio, na spusa da merda su pa la casa, ah, na spusa. Grasie, sa.